Ajawui Bible kapāli rāngarummida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ajawui Bible text na Matthew chapter 12, verses 33 eina haophokta 37 eina tangda pāngarumsa. Arong mathā ngasaklaga athei mathā ngasaklu. La arong zakshi ngasaklaga athei zakshi ngasaklu. Kaja thingrong chi awui athei eina theikhui. He pharawui naongarābing, nathum maphālaga kathāda khamathā tui matuipaira khala, kaja wuklungli kaphaning chi khamorna matuishoka. Kaphā mina awui khamathā kazip kahai chi eina khamathā shoka. Kala zakkashi mina awui kazip kahai chi eina zakkashi sāshoka. Ina nathumli kahāngna, bichar sāthang hon mi kachivana ana matuishok paphā kahai chi awui maram miserra. Kaja nawui matuishok kahai tui chi eina nali mashung ngasakra kala nali yon ngasakra. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ningshilāk haira.